Bismillahirrahmanirrahim. Ini penting kalau terangkan, mereka jarang yang terang tasawuf nganggo fikih. Ya jarang. Misalnya gini, apike piye urip nang ngadepi pejabat. Nah cara tasawuf ya duwe. Pejabat ku apik ana rine, apa meneh apik cara tasawuf. Tapi nak cara fikih gak gitu. Saiki nak pejabat diduwi kiai, kemudian mereka sama sekali tidak punya tradisi keislaman. Sama sekali tidak terbina oleh Islam. Kemudian bikin pelaturan-pelaturan sing rugeno Islam, sing dosa ya ulama, mereka sama sekali gak mau bina. Ya sama sekali gak mau napa? Cara ono ngayu rondo ning pojok desa, aku ditakoki Mustafa, Gus apike piye? Aku nek sing takok Mustafa doi mari fitnah. Tapi misalnya wong soleh-soleh ngeduwi sing mariki wong nakal-nakal desa iku dadi daerah fase. Tapi nek diduwi Mustafa kan tidak majelis taklim. Ya tapi misalnya aku mendingin parkir bos, lah imane Mustafa sepiro kok takon marki. Ini kan masalah fikih. Nah, makanya kan setiap satu kesalahan itu antara kita itu antara menjauhi karena untuk menjauhi fitnah dari kesalahan itu. Tapi di saat yang sama Rasulullah pesan saele-ele umatku yubi nabi umatku. Dan itu terus begitu Nabi dalam banyak hal. Sehingga biasanya ulama ya ngukur awaknya masing-masing. Ada yang punya nyali berteman ngomong fasik, piye umat Nabi butuh dibina. Ada yang milih aman menjauhi orang apa? Fasik. Dan itu kita harus ngomong terus sampai sampai kesuwan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ane ning hadis-hadis ngoten Nabi ngritik wong fasik yo entek ngamek. Tapi Nabi muji wong fasik yo entek ngamek. Manane muji ku memberi harapan apa? Memberi harapan sampai Nabi ngendikan syafaati li ahlil kaba'ir min ummati. Justru syafaatku tak kekno umatku sing dosa. Karena memberi harapan. Tapi Nabi nak ngeritik wong fasik entek ngamek. Adzulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Wong fasik ku sampe anane kena peteng nak kiamat. Nak dene duwe apik dikekno sing dizalimi. Nak eleke sing dizalimi dikekno dene. Pokoke bangkrut ben kere. Jadi Nabi di saat yang sama ngeritik wong fasik supaya tobat, paham ya? Di saat yang sama juga memberi harapan. Nah, fikih yang begini ini yang harus tertanam terus supaya nak maca hadis itu benar. Ya terusannya begitu sama yuhibbuna dunya wa yansawna al-ukhbah. Ibnu Khaldun an-Nafsiri yuhibbuna dunya lid-dunya. Napa yuhibbuna dunya lid-dunya. Jadi yang dikritik Nabi adalah mencintai dunia ya krana dunia itu. Tapi kalau kita berebut negara supaya suasananya lebih islami, ya tentu dengan aturan yang konstitusional ya. Yaitu tidak merebut dunia krana dunia. Misalnya kamu dia anak menjadi bupati, ben bantul suasananya Islam. Paling tidak ya lumayan lah sing bupati ini santri. Begitu juga ben jadi gubernur daripada dipimpin Cina santri-santri yang saake ben dipimpin santri. Paling tidak ada suasana apa? Islam. Yang seperti ini bukan yuhibbu dunya lid dunya. Misalnya anak-anak kiai alim udah di dosen, ben kampus ana suasana santri, ora kabeh sekuler. Itu berarti tidak dunya krana dunya. Dunya hanya sebagai apa sarana itu jari maksud. Begitu seterusnya semua hadis ditafsirkan gitu. Ketika Allah mengkritik dunia, maka artinya dunia sing nuruti nafsu. Ketika Allah memuji dunia, maknanya dunia sing mahal sujud adalah tempat sujud. Jadi saya ulang lagi, misalnya Allah ngeritik dunia aku mau mata hurur, nipu tok. Berarti dunia sing kanggo dunya sing nuruti nafsu. Tapi Allah nak ngeritik, apa nak muji dunia yo entek ngamek. Dunia iku mazraatul akhirah. Gue tanaman akhirat. Sekarang kita di dunia nanti, di akhirat nanti, semua referensi Allah tentang kita adalah saat kita di dunia. Kita lebih swarga ya alasannya prestasi kita di dunia. Nanti kita masuk neraka juga karena kesalahan kita di dunia. Berarti dunia ini super penting apa tidak penting? Super penting. Nah, makanya kata Ibnu Khaldun, makanya wong dore iso ngaji udah kecangkeman. Jadi kalau kamu mengkritik dunia itu ya ada porsinya, yaitu dunia yang nuruti nafsu. Ya tadi misalnya gue para wong ayu yang pojok desa, nak niate nafsu pasti dikritik Allah. Tapi nak niate merah nafsu, gue jangan ngaji, gue bina, bener ada di aset kefasikan, biar gak dimanfaatkan tiang-tiang apa. Itu tentu akan dimaklumi Allah. Ya, tapi ya dolanan iman itu kan urusan masing-masing. Sebetulnya bisa loh, kan? Sangat bisa. Kalau gitu, maksudnya ini Mas Tamti ikhtiar itu ya. Kalau ini mereka niru yang bapak. Misalnya ada orang ayu yang rawan fitnah. Orang cantik ini kan rata-rata punya keluarga. Kamu kan bisa dekati dengan pamannya. Kadang ya rondo dua anak Joko.
kadang duwe misanan minduan. Dengan cara seperti itu kan nggak ada fitnah. Nafsu ya rapati yo mbek paman. Sing mari mulai beli ku rono kok dhewean. Lha iku masalahe kan iku. Sakjane iso dielmoni, paham. Kowe misale tak mosok Gus ro ngono ra seneng iso dielmoni. Mulane cara Kanjeng Nabi pantangane iku layak suwana rajulun bimroatin, sementing aja dhewe. Lah mari masari fitnah terus pikiran ngeres kan sluntas-sluntu dhewean. Ya sakjane iso dielmoni. Ya jajal ya ana ngayu, serono dakwahi ngajak Mas Tri Mustofa. Mari ku rebutan. Waduh. Jadi ajarnya iso di ilmu itu iso. Makanya gue masuk kenangan saya pada Ibu Khaldun itu tadi dia. Jadi makanya sekarang banyak orang kacau karena itu. Melihat negara hanya sisi tauhidnya. Jadi pejabat mesti kelakuan ini. Ya repot. Nggak sing tomak melihat negara hanya prospek kenal pejabat pernah. Bodoh kacau nih kan. Tidak usah seperti itu. Semua di dunia ini bisa dimanfaatkan sebagai aset akhirat atau jadi prahara untuk akhirat. Terserah kita yang ngelola. Nah, caranya yang ngelola gimana? Dengan fikih. Seorang lagi apa? Dengan kalau nanti ketemu Gus itu sufi. Ya alim sufi. Tapi rada goblok. Ya alim tapi alim banget. Nah, ono gobloknya. Dia ini orang belum kancanan Gus-Gus gede. Jadi alasannya Gus kancanan Gus-Gus gede mari hati wangkot, mari sombong. Akhirnya kancanan santri yang melarat-melarat. Bertahun-tahun dia. Kalau saya kan enggak, kancanan rogen ya gelem, Gus gede ya gelem, mau jelas ya gelem. Terus pokoknya terserah takdiri pangeran dulu, ada takdiri pangeran. Singkat cerita, pernah tanya saya, Gus jenengan wong alim kancanan wong suga ya gelem, Gus gede ya gelem, melarat gelem. Alasannya. Dan aku kancanan melarat terus, iku ayam. Tak nyek. Kancaran wong ayu cobane syahwat, nah kancaran wong elek iku cobane ngenyek. Kancaran Gus gede cobane hasud, kancaran wong cilik cobane memperbudak. Sak rohku kowe mbek sing nderekno men ngongkon tuku rokok, ngongkon gekno kopi, padha kok Firaun ngongkon ngongkon. Jadi dunya kabeh coba, nak kancaran wong sak ngisormu iku potensi dosamu memperbudak. Nak kancaran sak dhuwurmu potensine nak ra hasud tomak, ya sik tok pilihane. Nak kancaran padha-padha ra jelas mau ora. Jadi urip kowe kancaran sugih ra rawan tomak utawa hasud. Pilihane loro tok. Nak akrab tomak, nak gedeng hasud. Kancaran wong cilik terus pikirane. Misalnya kowe saleh lah kancaran wong cilik, kita kon jaga WC, kon jaga gudang. Mesti pikiran pertama iku sing nyek. Wong iku di gudang. Pak kalau butuh pekerjaan mesti ide-ide gudang iki, gudangku tak kon jaga gudang apa jaga WC. Kan gak mungkin potongan kowe apa dadi direktur pemasaran rai ini nggak mayono kan. Artinya manusia itu nah terus masuk terus tobat berarti kalau dosa sekarang dosa karena nggak difeki tadi dia hanya takut hisab kemudian golek kan banyak kiai sekarang yang kancanan melarat to pokoknya LSM usahaane kancanan melarat namanya dia enak iso dikelola terus daran suga berjuwe sebuah sauni ini lah sing ya tentu oknum. Ini tidak boleh, fikih seperti itu tidak boleh. KB itu ada fikihnya, ada apa? Likul lima komen rijal, likul rijalin makom. Ada fikihnya, ada proporsinya. Misalnya di kancaran wong ayu tadi, potensi dosanya tentu syahwat. Syahwat itu dosa, tapi kancaran wong elek, cawe itu elek keriting untune metu, ya dosa, kowe kancaran niat kan ngenyek. Saiki dosane ngenyek syahwat itu cara ditimbang. Oh dhuwur kan ya kan. Terus ngono kancanan ngayu aku ora gawe ajaran ngono. Maksudnya padha wae ngono lho. Bocah kok senengane kok ngono. Maksudnya ben wong sing kancanan wong elek tok iku ya tobat tenan. Misalnya aku kancanan wong elek Gus gak sahabat. Terus coba hatinya itu protes. Wah, semane jebule ngancani aku perkara ngono kan ya gitu. Makanya Imam Ghazali ngendikan jangan seperti itu. Sampai kalau nggak percaya nanti lihat di juz 2 kalau di Ihya saya, cetakan saya itu juz 2 bab Kitab Akhlaqin Nubuwah. Di situ Imam Ghazali cerita Nabi yang mendakwa yuk wong suga, wong melarat, wong ayu, wong elek, rojo, rakyat semua didakwai Nabi. Tidak membedakan. Karena kalau dakwai wong sugih tok sakit sing melarat, dakwai wong melarat tok wong sugih ya butuh hidayah, wong ayu ya butuh hidayah, wong elek ya butuh. Ini sing bener. Makanya tampak Nabi tidak membedakan. Karena tadi semuanya bisa dipandu oleh fikih. Seorang lagi semuanya bisa dipandu oleh fikih.
Ya mau misalnya orang wedok ayu ning pojok desa semulai jadi fitnah kan bisa dipandu dengan fikih. Dekati dia. Caranya nggak jadi fitnah gimana? Kamu ke situ jangan sendirian selentam. Selentam. Karena panduan Nabi bila yakhluwan rajulun bim ro'atin. Kamu jangan sendiri. Misalnya dia mulai diperkenalkan Pak di pamannya sehingga kalau mau nakal terkontrol oleh keluar. Jadi masalahnya kan kue mau mendekati tanpa fikih. Pemandunya ya nafsu akhirnya. Atau kue cuci tangan sama sekali nggak peduli. Nah, ternyata yang peduli nyuwun sewu tiang-tiang fasik. Akhirnya dimanfaatkan orang fasik, jadi pengedar narkoba, jadi macam-macam. Makanya saya ulang lagi ya. Mengenai kulo nunggu janji we pengiran saya di mana-mana akan ngomong fikih. Karena ini yang mulai ditinggal. Islam Indonesia itu ngomong fikih semua. Haji itu pertemuan internasional, terjadi siklus perdagangan yang luar biasa dan persahabatan dunia. Orang satu dunia kaya raya miskin citok kabeh pakaiane ihram. Lah misale iso ngono lah terus ora syarat rukune tawaf terus kabeh opo? Ape kenalan terus. Mergo kaji ku peradaban internasional. Ngepas kaji kok pidato ngomong bener Bapak ngomong opo wae. Mestinya yang mendesak dari seorang haji itu satu, nak tawaf rukun syaratnya piye, syarat saya piye, nak saya itu ora rukun syaratnya tawaf saya mendomongon ini persahabatan internasional. Kemudian apa kenalan, nah, akhirnya verkaji ora bakas rukun syaratnya tawaf tapi cerita, walah memakai wakil umbir, wakil putih, sak dunia tumplek kok, terus kenangan kaji kok ngono gue pilih, tuh. Ini kadang ya kiai mas, oh innalillahi wa inna ilaihi raji'un tenan. Ya sebetulnya dulang itu yang pokok-pokok dulu. Mikot itu apa? Terus tawaf itu apa? Syarat sahnya itu piye? Terus bakas kesunatan, kesuwen. Sunat itu orang mesti kesampaian loh. Yang pokok-pokok sih. Nah, sekarang mulai Islam itu mulai gitu. Orang sing gede-gede tapi melupakan sing pokok. Itu sanggainya. Kalau bolak-balik suami yang gede haji, kalau dungano kaji, kalau mabrur ini tak takut. Wah, buatan sakit. Ganjaran pun nanti sinau haji dereng. Sinaurian. Kalian kiai berikutnya ini ada sampai saya tongko ini sampai belajar. Kue dongakno dekne kaji mabrur kaya wong ape numpak sepeda motor rapati iso. Kulo dongakno selamat. Wong nggih kulo dongakno wong numpak sepeda motor rapati iso kok bakat selamat. Jadi selamat itu sausé iso numpak sepeda motor lagi dongakno. Selamat numpak rapati iso kok dongakno. Selamat. Itu kalau kowe ngecol anakmu lagi numpak sepeda ontel rapati iso ra mbok tugone iso nang berangkat tak dongakno selamat. Yo kalau wong rukun syarat kaji ra iso kok dongano kaji map. Nah, itu kalau ana wong rong pati iso salat, yai. Dongano ge salat kula ditampi. Oh iya cum. Mestine ya latih lah, roh carane wudu dereng. Roh carane itu maneh dereng. Tapi penting tak dongano ditampa. Yo kiai sarap yo. Jadi semuanya itu harus dikawal dengan fikih. Lah cobane wong saiki parah. Sak toko-toko wis kula nus. Kulo bolak-balik jenenge tidak acara-acara konsorsium popo sing engke-engke seminar popo. Hikmah salat Ustaz. Ora hikmah e ora penting sah cara fikih. Wong sesuai hikmah kok senam yoga wae ngono ne aduh matekno wong rukuk peregangan takbir mbok kono ambil napas sesuai salat kok koyo senam apa yoga. Kado utek kok. Yo bener pangeran gawe gerakan salat ono hikmah tapi ndak ke hikmah anu kok koyo senam apa. Apa sok takbir ngene mbek apa diniati ngambil apa? Pernafasan. Engko rukuk diniati apa? Peregangan. Lah engko terus ana sing cangkem elek, wah tanpa salat pun saya bisa ngatur semua itu. Sakjane mau dadi yoga tok malah repot. Mane kula yo bingung dadi wong alim yo bingung. Ape ra setuju piye-piye pangeran ge gerakan ana hikmahe? Setuju engko salat koyo senam apa? Yoga. Lah takok itu kula bolak-balik itu. Gus ini ada acara gini-gini, jangan diminta acara apa? Senam yoga. Iku ora tang ngemelek, gue ngelingno wong-wong lho penuh aneh-aneh. Ya biasa wae takbir. Hikmah piye pangeran ngutus mesti ana hikmah. Wis ngono ae ora usah. Hikmah takbir wis ngrasa nek Allah paling gedhe diterima kawula pe sungkem ning pangeran. Wis mesti ya iku. Nak hikmah fisik ya mbak. Mergo suatu saat nak ditanya ngene ki ora iso jawab. Ana wong salat terus tapi stroke, ora tau salat kok sehat. Berarti fungsi kesehatan salat perlu dipertanyakan. Malah repot ana ditakoni ya, Dor. Tapi nak kiai aku kan ra terus. Gunane salat apa ben ketok kawulane pangeran. Bareng ora iso. Ra salah, oh. Gunane salat apa ben sujud ning pangeran jenenge kawula kok kumo luhur ben sungkem.
Karena kamu hikmah sholat rezeki akeh kok harus sholat terus pelarat. Sing ra sholat. Sugih Mas malah ra iso jawab terus. Mana kula ora tau promosi duka gampang rezeki. Kula dikonco duka iku ya kalah sugih mek sing ra tau. Duka. Wis ora wis. Pokoke difeki mawon difeki. Ya tadi kula baleni malih. Semua kritiknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ning gone dunya, iku maknane dunya sing dadi tempat nuruti napa nafsu. Tapi nak dunya sing dadi tempat sujud, tempat ibadah, tempat kita mensiarkan Islam, maka itu dunya sing barokah, dunya sing disebut masroatul akhirah. Jadi tanduran apa? Akhirah.